Kuthi IsiXhosa bangavumba. Andazi noba ikhona into ekhoyo esilungiselelwa kwekhaya. Kodwa ngenxa yento yobana unguThixo wentembeko, nto ubugqwetha kuwe. Sinelo themba ke Thixo wam ukuthi izawuba khona noko into ezawusiwa phantsi kwempumlo. Kodwa Thixo wam ndikhe ndathi tshe xa ndikhe ndiphuma kukhona iplastiki phaa ezifana nelexhego nkosi yam. Owu Mesi oyingcwele, ze kuthi kuloo mabandla ndizawuthi ndityelele kuwe Thixo wam bangaqumbi abantu bakhona, ze bazi ukuthi ngumzala lo wam lo wabo bebancedisa ngoku bebesihlapha besithi riyawubonga Morena. Thixo wam sikelela ukutya esizawukutya noxa singazi ukuthi sawutya ntoni, nezandla Thixo wam ezawuthi sikwenze ngoku nangonaphakade. Amen.